Avantang banal iti pamuho boku. Imot-imot dino tongo kavu. Senggapus-gapus sinod burur. Kumbasi banal dot purimonku. Nolingan ku ngawi iti kolunguzanku. Nutatang banal iti ginavoku. Tusong kapoy-kapoy dohon ino tongo kavu. Humulu diti ginavoku. Asono kanggol dongon dot minamangun. Minongurug dinot burul om kavut. Kutatang banal dot purimonku. Kohugus dot lulungui sid ginavoku. Tilib-tilibon oku dot kavut. Mongoy diti korwalanku. Koposizanku dit orumpiu. Apapagno vagu mingkaka. Konsapatan tagazo sid minamangun. Tu pinopimot tohon dot ompiling. Samod dit amu milod ihim-ihimon. Lumununo sinod kavut om burul. Cooking soul.